Acu i sen-tenniḍ akk i Leqbayel? Yennayer ameggaz, ncallah, mkul aseggas ad yettili bxir, ncallah. Amin. Ad d-iniɣ, ncallah, Yennayer useggas-agi ad d-yawi tagmat, ad d-yawi lxir, ad d-yawi lfuruḥ. Mebla leɛḍil, ad d-qeddmeɣ le comité de village taddart-nneɣ, ad ten-cekkreɣ aṭas, aṭas, lqedder-agi yefkan akka, ad sen-ibarek Rebbi, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Ad iɛeddi yiwen deg-sen. Anwa ad iɛeddin? Ad iɛeddi Lmuhub, ɛeslama yes-k a Lmuhub, merḥba yes-k ar taddart-ik. D amerbuḥ Yennayer-inek. Yennayer aseɛdi, ncallah. Axir fell-awen, merḥba yes-wen. Ad ig Rebbi Yennayer amerbuḥ. Ɛla ini sɛideɣ. Ad ig Rebbi Yennayer amerbuḥ. D aya kan wen-d-iniɣ. Ṣaḥit a Lmuhub, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bla leɛḍil. Ad qeddmeɣ l'association-nneɣ. Ad qeddmeɣ tibuɣarin féminines. Mḍawiya, mebla leɛḍil ad tɛeddi le président d'association n taddart-nneɣ. Ɛeslama, Samia. Ṣaḥit a Ǧamila, axir akk fell-awen akken ma tellam dagi, s umecṭuḥ s umeqqran, ad wen-iniɣ Yennayer amerbuḥ. Donc, s yisem-iw, s yisem n tdukli tadelsant n Ḍawiya, ncallah s useggas akka ad nettemyil. Ɛṭiken ṣṣeḥḥa akk i wid i d-yusan, i wid i d-yefkan afus n lemɛawna, ama d amecṭuḥ ama d ameqqran. Ad sen-iniɣ diɣ, ur tettuɣ ara iɣriben-nneɣ i d-yusan spécialement bac ad ḥeḍren dagi Yennayer, ad sen-iniɣ ɛeslama-nwen, c'est un honneur pour nous. Nefreḥ aṭas imi tellam gar-aneɣ. Bya ma ttuɣ, ad d-iniɣ yiwen wawal i teftilin n Ḍawiya, ad s-iniɣ ɛṭiket ṣṣeḥḥa i lkunkur-agi tpartisipimt, tcebbḥemt l'association, ternamt taddart n Yiɣil, ternamt lɛerc n Buzgan. Ncallah ya Rebbi, ssarameɣ ad tpartisipimt à les concours, pourquoi pas national et international. Donc, wid akk yellan dagi, merḥba yes-wen, profitit, ferḥet, Yennayer amerbuḥ ay yesduklen akk taddart, win ad d-yawin tagmat, lemḥibba d tdukli. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Ad wen-d-qeddmeɣ, ur ttuɣ ara, ccix taddart-nneɣ, a Sina, ɛeslama yes-k. Merḥba yes-k. Ad tqeddmeḍ kra imeslayen, kra n ddeɛwa lxir, ncallah. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Tagi d tajaddit-nneɣ aytmaten, ilaq toujours ad nseḥbiber fell-as, ad tt-nḥafeḍ, d igerrujen i ɣ-ǧǧan lejdud-nneɣ. Zik yella deg yexxamen, tura yeffeɣ-d ar winat, les places publiques, yeɛni, d ḥaǧa, nerna ddaraǧa lxir, yeɛni. Ma nefka-yas, yeɛni, azal, ma nefka-yas lqima. Ur ṭewwileɣ ara fell-awen, ɛla kulli ḥal, nekk ad d-iniɣ kan ilaq ad nseḥbiber ɣef lecɣal-nneɣ, walakin awufan, ass-agi ad nwali llebsa taqdimt, leqbayel-nneɣ, tjaddit-nneɣ, awufan ad tt-nwali. Awufan ad nwali akk lecɣal-agi-nni, bac ad s-nefk lqima, ad nerr azal-is i wass am wass-agi-nni. Ur ṭewwileɣ ara fell-awen, ad d-fken ddeɛwa lxir, ad ig Rebbi, ncallah, d aseggas lxir, ncallah. Ad ig Rebbi d aseggas ad d-yawin ṛṛeḥma, ad d-yawin leɛnaya, ad d-yawin tuṣṣra, ad d-yawin tagmat, ad d-yawin tadukli, ad d-yawin lmaḥibba, d win ay yesdaklen taddart, ncallah. Ad iseqqu Rebbi lxir. Aql-aɣ nettmagar-it s lxir, ad d-ifk Rebbi lxir, ncallah. Nettmagar-it s ṛṛeḥma, ad d-ifk Rebbi ṛṛeḥma. Nettmagar-it s ṣṣadiqa, ad d-ifk Rebbi lerzaq, ncallah. Amin, lḥemdulillahi Rebbi lɛalamin. Taddart s lǧemla, ad izin Rebbi lxawa, ad ifu Rebbi lɛadawa, ad ifu Rebbi cciqaq, nnifaq, u suء laxlaq, ad iḥyu Rebbi ddin, iseqqu Rebbi lmumnin, iseqqu Rebbi iɛerḍiyen, iseqqu Rebbi iseɛdiyen, ijebren, ixeggaḍen lxir, ncallah. Iseqqu Rebbi gad yettazzalen ɣef lxir, gad iqeddcen ɣef lxir, ad iseqqu Rebbi at lxir, ncallah. Ma llan at lxir, ad nili bxir. Ma ulac at lxir, aberḍi yettwexxir. Ncallah ad nili bxir. Ncallah ad qwun iqeddacen n lxir, tqeddacin n lxir. Axaṭer kul ta ḥaǧa, bnadem ur yezmir ad yelḥu s yiwen uḍar. Ilaq ad ilin sin iḍarren, tilawin-agi neɣ ad tent-icebbeḥ Rebbi, ad tent-iṣer Rebbi. Mkul munasaba, nutenti i yettcebbiḥen, nutenti i yesbadden lxir-nneɣ. Ad ig Ṛebbi, ad d-ibedd Ṛebbi s lxir ɣur-sent, ad tent-irḥem Ṛebbi, ad asent-ifk Ṛebbi lxir, ad tent-icebbeḥ Ṛebbi, ad tent-isser Ṛebbi, ad tent-iǧɛel Ṛebbi d tiftilin, ad tent-iǧɛel Ṛebbi d tiseddiwin, ncallah. Ad ig Ṛebbi ad d-iruḥent ad sɛeddint leɛnaya. Amin, lḥemdulillahi Ṛebbi lɛalamin. Lerẓaq-agi-nni, ad d-isqet Ṛebbi lerẓaq, ad d-ifk Ṛebbi deg lxir-is, ad d-ifk Ṛebbi deg lkun-is, ad d-ifk Ṛebbi deg lexzayen-is, ncallah. Amin, lḥemdulillahi Ṛebbi lɛalamin, ṣṣalatu wassalam ɛala rasulillah. Iɣriben, ad ig Ṛebbi astar ajebbar, ad ig Ṛebbi ad ttruḥun bxir, ad ttuɣalen bxir, ad sen-iḥrez Ṛebbi rrezq-nsen, ad sen-iḥrez Ṛebbi ṣṣeḥḥa-nsen, ad sen-iḥrez Ṛebbi dderya-nsen, ad sen-iḥrez Ṛebbi tiḥuna-nsen, ad sen-iḥrez Ṛebbi lekwaɣeḍ-nsen, ad ig Ṛebbi tikli-nsen ur texsir ara, dderya-nsen ur texsir ara, ixxamen-nsen ur xsiren ara, ncallah. Ad ig Ṛebbi ad ttuɣalen bxir wa ɛla xir, ncallah. Xas llan beɛden, walakin ulawen-nsen ḥeḍren dagini, ad ten-iseḥḍer Ṛebbi s mkul lxir, ncallah. Amin, lḥemdulillahi Ṛebbi lɛalamin. Imuḍan-nneɣ ad ten-icfu Ṛebbi, ad ten-iseḥlu Ṛebbi. Ad ig Ṛebbi win yeɣlin ad ikker, ncallah. Ad ig Ṛebbi win iḥnunfen ad ikker. Ad iṭul Ṛebbi deg leɛmur-nsen. Ad ig Ṛebbi s waniɛin lḥayat, ncallah. Ad isseɣzef Ṛebbi deg leɛmur-nsen, ad ḥeḍren i warraw-nsen, i lferq-nsen, ncallah. Amin, lḥemdulillahi Ṛebbi lɛalamin. Ṣṣalatu wassalam ɛala rasulillah, ṣṣalatu wassalam ɛala ḥabibillah, ṣṣalatu wassalam ɛala xayri xalqillah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Ṣaḥit. Ad d-rreɣ asawaḍ, le président d'association. Tidilin n Ḍawiya, ad d-awint taɣect. À l'occasion, nekk bɣiɣ ad d-hedreɣ ciṭuḥ ɣef Ḍawiya, même si ur tt-ssineɣ ara, mi wwḍeɣ-d ar taddart-agi, ça fait 2 ans, hedren-iyi-d fell-as tyawin, llan yergazen i d-yeḥkan fell-as. D tameṭṭut n lḥerma, d tameṭṭut i iweṣṣan ar wayen lɛali, i yesḥefḍen ayen lɛali. Asirem i ssarameɣ aṭas, aṭas di taddart n Yiɣi. Ncallah, tiyawin akk n Yiɣi, ama d tamecṭuḥt, ama d tameqqrant, ad tecbu di Ḍawiya, ad heddrent s wayen lɛali, i wayen lɛali, u ad xeddment ayen lɛali. Donc, ɣur-went asawaḍ, tiftilin n Ḍawiya cebbḥent-aɣ tameɣra. Atan ya ẓer xemḍa yennayer. Axir a mmi, axir ay ucbiḥ. Hada sɛeddi tafrut n ucbiḥ. Aserḥa ad yaweḍ ar winna. Azul merra fell-awen, s umecṭuḥ s umeqqran. Ad ig Ṛebbi d Yennayer amerbuḥ, d Yennayer yesɛan rrbeḥ, ncallah, ama d imecṭuḥen ama d imeqqranen. Ad d-awiɣ fell-as asefru. Nniɣ-as lɛeslama s Yennayer, ilaq-aɣ ur t-ntettu. Leɛwayed n lejdud-nneɣ, tiyuzaḍ i s-nzellu. Azqi n sebɛa isufar, ad ɣ-d-yawi ddwa ḥellu. Donc, Akli, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. aṭas, aṭas imi tedduḍ yid-neɣ, imi aɣ-tɛawneḍ, imi tedduḍ yid-neɣ. Aql-ik-id gar-aneɣ toujours. I twacult akkit, l'association akk ɣef taddart-agi akkit. S kra n win iqeddcen ɣef taddart, s-yernu Rebbi lqewwa, ṣṣeḥḥa, teɣzi n leɛmer. Azul merra fell-awen. Ad ig Rebbi d aseggas amerbuḥ ara ɣ-d-yawin lxir d lfuruḥ, ncallah. Ad d-hedreɣ kra n sin neɣ tlata wawalen ɣef Yennayer, ɣef umaɛiz, ɣef furar, nnan-d zik-nni taɣaṭ ɣer lexla, netta d yelli-s, icreq-d yiṭij teffeɣ. Ad tewweḍ ɣer lexla, tettqellib. Tenna-yas i tiṭ-ik a ɛemmi Yennayer, ffɣeɣ nekk terna yelli. I lexla rwiɣ ajgellel, ččiɣ i yebɣa yimi. Ayen mi tzemreḍ ad txedmeḍ, xdem. Nekki tura wwḍeɣ ɣer lebɣi. Yennayer amcum yerfa. Iruḥ ɣer furar. Yenna-yas ttxil-k a ɛemmi furar, rḍel-iyi yiwwas d areṭṭal. Ɣef umaɛiz aɣeddar, yexdem deg-i lmenker. Gulleɣ ad d-rreɣ ttar. Ay ijeɛbuben-is ɣef ṣṣɣar, aqerruy-is deg nnar, d wagi d tuqqda lxaṭer. Afellaḥ n zik-nni aḍar-is yedda ḥafi. Ad d-issufeɣ tayuga deg wayen i tettili. Ad izreɛ nneɛma d yirden, tazart yeččur wecbali. Tazart yeččur ukufi. Zzit yeččur wecbali, ur yettagad lyali. Lwacul izzi lkanun, timucuha i d-nettawi. Tassirt-agi, leɛwayed n zik, d tagi si yeẓẓaden mi ara d-awḍen i lexla, ad tt-zden, ad tt-id-sewwen d aɣrum, neɣ ad d-xedmen seksu-is, neɣ taberbuct. Ad teẓẓad lkesba, teẓẓad ibawen, tberri tajijbant, txeddem kullec. Leɛwayed n zik akk, akk merra xeddmen. Allah ibarek. Yerbeḥ. Axir fell-awen, ṣṣeḥḥa Yennayer-nwen, ad ig Rebbi Yennayer i d-yewwin lehna, Yennayer ad d-yawin lehna, ncallah. Nekki aql-i xeddmeɣ taḍuṭ, tettekkseḍ-tt-id da yejmel, après ad tessirdeḍ, ticki turid, ad tessefseḍ akkagi, ad tesgeḍ s aqerdac, deg uqerdac ad teffeɣ ɣer tullma, i tullma ad teffeɣ ɣer ujlil. Azul akk merra fell-awen, axir fell-awen, mreḥba yes-wen. Aql-aɣ, nekki aql-i ttqerdiceɣ taḍuṭ. Ad ruḥ qbel dihina ad tefsu, mi tefsa taḍuṭ. Normalement ad tiri d qubey, ad tiri d qubey, ad tekkes afarar, ad tiri mi tured ad tefsu, ad tɛeddi s aqerdac, deg uqerdac ad tɛeddi ɣer tullma, d wamek imir ara tt-nesɛeddi s aceṭṭiḍ, s ajyay n leɛwama n zik. Ṣaḥit, tanemmirt. Taḍuṭ-agi, ad tekkes-itt-id i tixsi, mi ara tt-nekkes i tixsi, ad tt-nessired, ad tt-nezwi, ad tt-nessefsu, ad tt-nqerdec, donc ad taweḍ ɣer tullma, ɣer tullma ad teqqel ɣer uẓeṭṭa. Ad kem-iɛin Rebbi, ncallah. Ɣer ɛḍel kan ad nɛeddi, xalti Werdiya, xalti Faḍma, ara d-sfehmen kra di lemwaker-agi iqburen, i yesɛan lmeɛna, i yesɛan lbaraka, i yesɛan ṣṣeḥḥa d tezmert, ncallah ur ten-nettu ara. Xalti Faḍma, awal. Azul merra fell-awen. Lɛeslama-nwen akk, ad ig Rebbi d Yennayer n lehna, Yennayer amerbuḥ, ara ɣ-d-yawin tadukli, ara ɣ-d-yawin lxawa, ara ɣ-d-yawin lehna i taddart-nneɣ, ad tezdi taddart-nneɣ, i leɛnaya n Rebbi. Hata, tagi d tifnirin. Tifnirin, ad tɛerkem, txedmem tabuftat, tebɣiḍ ad txedmeḍ tabuftat, tebɣiḍ ad txedmeḍ tiɣrifin. Xedmen-asen taseqqi, d lebṣel, d ticcert, d tabaṭaṭa, d taẓrudiyat, ad s-rnun tiɛeqqayin n lɛes, ad ddukent deg-s tefnirin. Hata. Tagi d tabazint. Tagi d tabazint. Xeddmen-as medden tacrawt, xeddmen-as medden iferriwen n lebṣel, xeddmen-as medden ticcert, ad tt-id-xedmen d tabazint, ad s-rnun ticcert, lebṣel, iferriwen, d taɣdiwt. Ad tt-id-xedmen d tabazint, ad s-rnun ciṭuḥ n tsemmunt, ad s-rnun ciṭuḥ n tbutast, ad tt-id-sewwen d tabazint. izuran, ad s-rnun lleft, ad s-rnun taẓrudiyat, ad s-rnun tibṣelt, ad akk tameqqunt n lleft. Tagi d tameqqunt n, mačči d tameqqunt, tagi d tameqqunt n lleft, tagi d tameqqunt n lexla. Ttwaxdamen ar Ṛebbi. Xeddmen-as mejjir, xeddmen-as ifis, xeddmen-as ifer, aɣeddu-nni n lleft, cerrwen-t rnun-as mejjir, lleft, ifis, ad s-rnun timcac, ad s-rnun ciṭuḥ ibawen, ad akk d tameqqunt n lexla. Tagi d tiɛesbanin. Lejdud-nneɣ n zik, tagi ssewwayen leɛwam-a, inebgi mi ara d-yaweḍ ad s-xedmen, ad s-id-ssewwen tiɛesbanin. Ad xeddmen-as medden ciṭuḥ n lɛess, ciṭuḥ n luban buḥimir, ad s-rnun takurjiṭ, ad s-rnun tifelfelt taqerḥant, ad s-rnun ciṭuḥ n tasselt yeɣwin, ad s-rnun ciṭuḥ ucedru. Ad akk d lɛesban. Taberbuct. Tagi taberbuct. Taberbuct. Tagi d taberbuct. Ad s-xedmen medden, xeddmen-as hatan useqqi-s, ad s-xedmen lḥemmeẓ, ad s-xedmen abiṣar, ad s-xedmen lɛess, ad s-xedmen tajijbant, ad s-rnun tifelflin tiqerḥanin, ad s-rnun useqqi-agi, ad s-rnun ciṭuḥ n tyaziḍt. Hatah, ad s-rnun tifelflin, tagi i d aseqqi n tberbuct. Tagi d taberkukest, ad s-xedmen medden ciṭuḥ n ẓrudeyya, ad s-rnun timellalin tuftiyin, ad s-rnun ciṭuḥ n tjijbant, ad yekk d tamḥemmuṣt. وكنت الخير. وكنت الخير. وين سقي سبعة. Aseqqi-agi ɣef tberbuct-agi. Akka tqerreb lxir-agi, mačči d acu tqerreb, d ayen i tesɣiḍ lḥaǧa. Lxir-agi ma yella ulac yerkeḍ. Xir kan ay yella. Wagi d acedduq, tekksen-t-id yillef. Ad cerwen tawyayt-nni, ad tt-xedmen d aseqqi. Taɣma-nni ad tt-xedmen d tameqfult. Tacrawt-nni ad tt-id-xedmen d acedduq. Hata wagi d acedduq n lleft. Ma tenniḍ, amek ara naf? Tamezwarut, axir akk fell-awen, ad id-Ṛebbi d nnayer n lehna, ad d-yewwi ṣṣeḥḥa d lehna i taddart n Yiɣil, lɣaci n Bikata merra. Ama d la comité, ama d imɣaren, ama d timɣarin, ama d tibuɣarin, ama d ilmeẓyen, ncallah win d-yewwin sseɛd d lehna. Teɣzi n leɛmer. Ad rnuɣ i yiɣriben, xas ulac-iten dagi, ulawen-nsen yella dagi. Ncallah, aḥuddu, aḥuddu fell-asen, am lɛac ad ilin gar-aneɣ. Ncedha-ten aṭas, aṭas. Hada. Salam ɛlikum. Acu ara d-iniɣ ɣef lmakla-agi, ncallah teɣzi n leɛmer, i d-yewwin i d-yesqaymen. D acu i xedmeɣ? Xedmeɣ-d aseqqi n sebɛa isufar. Rniɣ-awen taberbuct, xedmeɣ-as lḥemmeẓ, tajijbant, ibawen, luban bu timirt, aksum uyaziḍ. Xedmeɣ taberbuct akken i tt-xedmen at leɛwama. Rniɣ-as ifelfel aqerḥan, taṭumaṭict mellḥeɣ-tt, rniɣ-as-tt. Lḥaṣun, ncallah, ad wen-yeɛǧeb, ad yeɛǧeb akk lɣaci, d wagi d lqut n leɛwama. Ad ken-iḥrez Ṛebbi s teɣzi n leɛmer. Ad ig Ṛebbi d aẓerwal n lehna, ad ig Ṛebbi d nnayer ad aɣ-d-yawin sseɛd, ad aɣ-d-yawin rrbeḥ, ad d-yawi kull lxir i yimeẓyan, i teqsiṭ n tmeẓyan, argaz tameṭṭut. Ad nehder ɣef zik-nni, zik-nni nessewway i tmes, ma yekcem nnayer, ad nawi ayaziḍ n tmurt, amɣar ad t-yezlu, tislit ad d-tefk seksu, tamɣart ad tessiɣ, ad tecɛel times, ad nɛiwed inyen, ad nɛiwed taccuyt, ad nesseww imensi, ad nesseww imensi n nnayer. Tameddit-nni, ad t-id-kksen ar uḍebsi, ar tarbut, ad seqqin, ad ččen lqahwa, tamɣart ad tefreq, ad ččen ṣṣeḥḥa d lehna. Hata wayen ara d-nini, ad yeg Ṛebbi Yennayer lehna, ad yeg Ṛebbi win ara d-yawin sseɛd, ad d-yawi teɣzi n leɛmer, lmumin kamel. Aseggas ameggaz merra. Aseggas ameggaz merra. Axxam n lejdud yelha, addaynin yeččur d lmal. Takana d lmexzen, akufi ɣef udebdar. Acbali-nni deg lkanun, tamɣart tekkes-it ttray. D amɣar i d imsewwaq, tislit txeddem lecɣal. Mmi-tsen mi ara d-yekcem, i lehna i yettnawal. Ay axi, ɛadaha zik-nni, a lukan ad d-yuɣal. Ax tawacult d tin yedduklen, d tina i d ras lmal. Axxam n lejdud yelha, bu xemsa deg lejdud yezga. Tafunast deg udaynin, amɣar igen i tesga. Iyuzaḍ ɣef lɛedba, d nutni i d ssaɛa. Tamɣart ad tekker, ad tɛeddi ad tesseww lqahwa. Tislit ad terfed asagem, ad truḥ ad d-tagem i tala, ad d-taweḍ ad t-tessers. Imɣaren-is ferḥen merra. D nettat i d tameddurt, dɛan-as s lbaraka. Azul fell-awen. Ass-agi wwiɣ-awen-d kra isefra, Yennayer ameggaz akk fell-awen. Ass-agi ibeddel useggas, aseggas imaziɣen. Ncallah ad tefreḥ tarwa-s, ad myeɛqalen d atmaten, ar s zzin am umeqyas, tamurt ɛzizen ad tt-refden, tamurt ɛzizen ad tt-refden. Argaz icebbeḥ-it ubernus, lhiba tban deg wudem-is, tameṭṭut s tqendurt d wagus, s leḥya tebren wallen-is. Lferḥ n wass-a s nḥus, yal wa ad yawi amur-is, yal wa ad yawi amur-is. Azul fell-awen merra, ay irgazen a tulawin, ay at nnif d lḥerma, di tmurt ceɛlent tiftilin, ncallah d aseggas n lɣella, yis ara ferḥent twaculin, yis ara ferḥent twaculin. Axir a yelli. Axir. Acu-t usefru ad d-tawiḍ? Seg ad kent-d-awiɣ yiwen usefru ɣef Yennayer. Iwumi ara tehduḍ? I taddart-iw. Ṣaḥit a yelli. Anwa ur nessin Yennayer? Gma-s n tefsut d wanẓar, arraw n jeddi jida. Baba-tsen d adrar n Ǧerǧer, yessi-s Tunes, Libya, Lezzayer, ttemlilen kan deg ccetwa. Ay amezruy n Yennayer, Cacnaq iḥekmen deg Maṣer uqbel n tlalit n Sidna Ɛisa. Tennuɣeḍ ɣef tjaddit d uẓar, daymi ccan-ik ass-a meqqer, testeɛref yes-k ula d ddula. Teǧǧiḍ-aɣ, teǧǧiḍ-aɣ d ansay ur neqqar, ula d nekkni nga-k s leqrar, swejdeɣ imensi d tmeɣra, s useqqi n sebɛa isufar, seksu, ayaziḍ d ubiṣar, ad temlil twacult n tasa.